thluahmah ko i sobul kong tlawmpal te caan kan neih chung kan ruat ṭi lai. Kan hnu thlakhat ah khan homework kan pek hna i homework hi philh hmang ngaimi kan si le a philh a philhmi nan kut thlir hnik u tiah an ti ning law nan thlir men ko lai le kan kan thlirter hna lo. Zeicahtiah cun thlachiar te philh lengmang hi vei ah nan ka neng tuk cang. Pathian bia kan rel i Pathian bia kan chim a biapi tuk. Hebrew ngan pali a hme 13 kha a caan phanh tikah kan rel te lai i zobu zong nan rel lai, kan dihlak tein kan rel te lai. Le cu hlan ah cun tuchun ah ruahṭi awk ka duhmi cu u le nau hna, Pathian bia cu sobul bantuk a si ti Jeremiah 23 29 na van ka zul ta lai. Ka bia cu mei bantukin kanghmang a si lo mei? Lungpi a cheutu sobul bantuk a si lo mei? Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa. Thiang Thlarau nangmah nih nihin zongah kan chim ṭhan law nangmah bia cu sobul bantuk a si zia kha pakhat cio kan nunnak ah Thiang Thlarau nangmah nih kan fianter ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na fianter hrimhrim ti ka zumh ca lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan nu thla kan chimmi cu Pathian bia cu mei bantuk a si ti. Mei electric mei te hna mei vialte vulei cung i mei kan neihmi vialte kan ca i ṭhathnemnak a si bantukin Pathian bia cu kan nunnak minung kan nunnak caah a ṭhahnem tukmi a si zia kha kan chim. Nihin ah kan pe duhmi cu Pathian bia cu sobul bantuk a si ti. Hi sobul hna hi zoh law hi hi kan theihmi hihi Pa Hen dawr ah ka va hlanmi si. A rit taktakmi si le hihi lungkhuainak ah hmanmi sobul, a hak tukmi sobul bak, a hak tukmi lung vialte a khuai khotu bak si. Kut khat men in ti khawh si lo hihi ke a ṭhawng pahmi ka si ca in tin ka hei ti khawh le si. A cak tuk lomi nih cun tihi bak in ti hau he. Tihi bakin hehchet tiah a rit ngaingaimi asinain a ṭhawng tukmi a hak tukmi lung a khuai khotu ah an sermi si ve. Cun pahnihnak hihi hihi cu a nem deuhmi si, a zaang zong a zaang ngai i hi pawl hi motor a ser pawl nih cun an duh ngaimi an hman ngaimi si. Cun cun custodian pawl kan koinial pa nih a van ka pekmi si ve i hihi herhnak poah ah hi biakinn he pehtlai in seh, inn i nan pehtlaihnak ah siseh, workshop i pehtlaihnak vialte ah hmanmi si. Cu pinah cun hihi a um rih. Hihi a hme te nain hi a ṭhahnem taktakmi kan dihlak kan theih bantukin ṭhahnem taktakmi si. Le hi pinah hin raltuknak khika khin khi dimdim nih a van ka kahpiak i tunai i kahmi te kha Sobul hi kan ruah tikah sobul hi phun nga in a um cu. Sobul hi phun nga in a rak um. Pakhatnak cu lungkhuaitu sobul kan timi a rit ngaingaimi pawl kha an si. Pahnihnak cu sosernak sobul ti si le na duh le van piah pal aw khi khi sosernak sobul a cung deuh khi sosernak sobul pawl an si. Cun cun pathumnak ah hin raltuknak sobul ti si le khi a tanglei i raltuknak sobul khi khite khi atu chan ah cun an hmang ti lo nain a hlan chan deuh meithal a rak chuah hlan hrawnghrang ah biatak tein raltuknak ah an rak hmanmi si. A par zong a zum i an sawh pah in khin an tuk chihnak hna lukhuainak an ti. An catial ning ahcun lukhuainak sobul ti zong ah ti si. An ral pawl lu an khuainak an hriamnam pakhat a si. Palinak cu thirkhenhtu sobul tunai i kan piahmi hi hi kha si. Hihi thirkhenhtu sobul a si. Panganak cu biaceihtu sobul kan ti i khika i khi biaceihtu pawl paoh nih ṭia tuci timi biaceih bawi paohpaoh nih khikhi an hmanmi pawl biakhiaktu a bia tlu cang chim ti hlah nang ṭhu tiah an ti i sobul an kan cumh hnawhmi pawl kha khikhi biaceihtu sobul kha si. Le hi panga hi tuzing ah chim kan duhmi a si. Pakhatnak, lungkhuaitu sobul. Lungkhuaitu sobul hi lung vialte khuai khotu, atu i a fek taktakmi a hmangmi zong tampi nan um lai i Laitlang nan um lio i Mizoram i lamco pawl nih cun tampi nan hman chih lai tiah ka zumh. Lung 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 lam lam a comi paoh nih hmanmi vei si. Cu bantukin cun Pathian bia zong hi sobul bantuk, lungkhuaitu sobul bantuk a si ti. Hallelujah. Pathian bia, na bia, na Bible ca kha hi tein van ti rih hmanh u hi. Oh, hi hi van chim hmanh u. Hi Pathian bia hi lungkhuaitu sobul bantuk a si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Minung thinlung hi ti a hakmi a tam taktak. Kan ruahnak a hakmi, kan hmuhnak a hakmi, kan hngalhnak a hakmi, tuahsernak in a hakmi kan tan. Adam in kan tluk tikah hin kan thinlung hi a kik, a dai, a hak i lung bantuk ah a cang e a ti. Pathian he a rak i daw balmi kha atu cu a thi cang. Sual nih khan a hahter i a fehter, thlarau a rawh i a hrut. Kan thlarau hi a hrut, zei hngal loin a um, lunghak le dircon in a um zungzal. Cucu Pathian mi hna tiah rak timi hna Adam i kan tluk tikah, Eden dum chung i kan rak tluk tikah kan minung kan sining kha a si. Cucaah cun profet Jeremiah nih cun zeiti Jeremiah 17:9 ah lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik, aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai, damh khawh ti lo tiangin a zaw cang a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Matthai ngan 33 ah Bawipa nih timi cu hi mi hna hi an lung a khong cang. Hi mi hna an lung a khong cang, an hna a pit i hi mi hna hi an mit kha an i chinh. Cucaah cun an zoh tik zongah khan an hmu lai lo a ti. Cun an ngaih lengmang tik zongah khan an hngal hlei lai lo tiah Prophet Zer Prophet Isaiah i a chimmi Pathian bia kha Bawipa Jesuh nih a van lak ṭhan i Matthai ngan 33 ah a kan chimhmi si. Paul nih ai lak ṭhan i Efesa ngan 4:18 ah zei ti? Annih cu an ruahnak kha pakpalawng a si ti. An lungthin kha a mui, annih cu zeihmanh an hngal lo, an hngalh lo caah le an lung a ṭhawn caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo ee ti. Matthai ngan 7:21 Bawipa nih a ti ṭhanmi cu ṭhatlonak ziaza a tuahtertu le a ruahnak ṭhalo vialte chunglei in a chuahtertu cucu thinlung hi si i nu le pa sualnak te hna, firnak te hna, mithahnak te hna, lihchimnak te hna, zuanzamnak te hna, mi hnahchuahnak te hna, mi congoihnak te hna, lungpuamnak te hna, ningcang lo i khuasaknak te hna, hi thil ṭhalo vialte hi na thinlung chung a chuakmi si. Hrin ṭhan lomi, khuai lomi thinlung, khuai lomi, a kuai lomi, lungbat tuk i hak ṭelṭulpi i a ummi thinlung hmanthlak kha a kan chimh. Sihmanhsehlaw sobul bantukin mikhuai khotu Pathian bia cu zeidah a si? Hebrew ngan 4:12 Pathian bia cu a nung i ṭhawng. Hallelujah! Pathian bia cu a nung i ṭhawng. Kha Pathian bia a nung i ṭhawngmi kha hehchet tiah, kha thinlung a hakmi kha hehchet tiah na cumh chih tikah cun a ti. Peter kuat khan ngan 1:23 Pathian bia a nung i zungzal in a hmunmi thawngin hrin ṭhanmi nan si cang. Hallelujah! Van ka zul ta u. Pathian bia a nungmi le zungzal a hunmi thawngin hrin ṭhanmi ka si cang. Hallelujah! Hallelujah! Nan pawngkam ka van chim hna u. Pathian bia thawngin hrin ṭhanmi ka si van ti do. Hallelujah! Cucaah Pathian bia hrin ṭhanmi na sinak ah Bawipa nih zeidah an pek chih? Lungthin thar ka pek hna lai i Thlarau thar nan chungah ka khumh lai, nan pum chung i lung bantuk i a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sinah lunglawmhnak chim tuah usih. Sosernak sobul pahnihnak. Sosertu Isaiah 44 12 ah sosertu nih thir pakhat kha aa lak i mei ah a linh. A ṭhawngmi a kut in a den i mui ngei ah a cang e ti. Soser kong cu kan theih dih. Sosermi nih zeidah an tuah? A hran a simi thir, a tleppi a simi thir ai songngawtmi vialte kha an lak i an den, an den, an den i mei ah an rawi, an den, an den i an duhmi paoh ah khan an ser khawh. Cucu sobul in hehchat tiah an den hnu ah a si. Pathian bia cu ti sosernak sobul bantuk zong si ti. Hallelujah. Na Pathian bia tunai na thlirmi tui nai kenmi Pathian bia hi sosertu sosernak sobul mi sersiamtu sobul a si a ti. Isaiah 55 pahra timi cu ka bia cu ka sinah a lawng in a kir lai lo. Hallelujah. Pathian bia cu zeitik hmanh ah a lawng in a kir bal lo. Cucaah cun zeidah si? A va kalnak, a va tonnak paoh kha a hak ṭelṭulmi zong a si lai, ai sawisemmi zong a si lai, muisam a nei lomi zong a si lai i kha na nunnak, ka nunnak vialte kha Pathian bia nih a sersiam i amah lei ah a hoihter e ti. Kolos ngan pathum paruk ahcun hi mi hi ti, hi mi thar hi ti, sersiam awk tam tuk a um ti khi si. Sersiam awk tam tuk mi khan nikhat hnu nikhat in a Pathian a sertu pa nih hrinṭhannak tharchuahnak a pek i amah lo chin lengmang in a sersiam e ti. Hallelujah. Eden dum i kan tluk tikah hin Satan mui dawh kan ken cu. Nan thin a han ah khin nan silole nan thin han tuk i nan hacang nan rial lio khin hman ve ah thlalang vai bih hmanh u. Na mui a chiat ning le nai huat lai ning hi khuaruahhar si. Na fim deuh ahcun na nih chuak fawn lai. Na hruh chin ahcun na thlalang kha na cumh chin lai. Kan mui a chiat ning, kan muisam zong hi a chia tuk, kan thinlung zong hi a chia tuk. Satan muisam, Satan ziaza kan keng cu. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Pathian bia sersiamtu Pathian bia nih a kan ser, a kan siam, a kan tharchuah i amah muisam lo chin lengmang in a kan ser. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Luka ngan 19 pakhat in pahra kan zoh tikah Zakia kong kan hmuh. Zakia cu Farasi mi mit ahcun hell mei a alh ṭhattertu pa tiah an timi pa si. Khi ngunkhuai khawl pawl khi cu misual, sual hmanh ah sual erlet, sual erlet pawl hell mei tlak ah a alh a ṭhattertu sawhsawh ding. Zeitluk i an i zuam zongah hell mei a tla ding ṭhiam tiah an rak ruahmi hna an si. Khi hna pawl dirhmun ah a dirmi Zakia si. A mui a sam zoh tikah hin vei ah ai dawh tuk cu si fawn lai lo. Cun a tung a niam. Mi tung niam hi vei ah duh cu an nung ko nain si lo mei. Tungsang dawh cio cio ahcun tungsang deuh kha an rak i dawh cu si lo maw? Zakia zong hi dawh tuk cu si lai lo. A tung a niam fawn a ti. An huat tukmi pa si fawn ti. A ziaza a sining vialte hi nan hei theih dih si kaw. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu kha mi nih an huatmi, zei an rel lomi, hell ah a tla dingmi pa tiah sual erlet a nei tiah an timi pa kha Bawipa nih a ser a siam i Bawipa lei ah a ṭhangmi pa a cang. Hallelujah! Nangmah le keimah zong kan si ko. Zakia kha kan hei soi men lai si lo. Zakia nak i a zualmi lawngte kan si o le nau hna. Zakia bantuk e a cawlcangmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian bianung nih a kan tlaih tikah, a kan sersiam tikah cun letli in ka cham lai a ti ngammi ah kan cang cu te. Hallelujah! Mi ka hlenmi vialte hna a hlen ko lai fiang ko, mi hlen mang a si ti a fiang tuk. Kha pa nih khan ko letli in ka cham hna lai ti cu. Hallelujah! Cucaah cun u le nau hna, Pathian bia hi sersiamtu a si ti kha pahnihnak ah kan theih hau. Pathumnak, raltuknak sobul. Raltuknak sobul atu ah a hmanthlak kan hmuh cang si kaw, raltuknak sobul ral nih tuk tikah kan hnu zarh zongah kan kan pastor nih a kan chimh cang i Pathian bia cu kan ral teinak si ti. Hallelujah. Kan raltuknak sobul an sobul kha raltuknak an hman i a hmanthlak kan an hmuh si kaw a par kha a zum i an van sawh hna i an thi deuh lo i ti an van lak i kha sobul kha an lu ah khan man cikcek in an den hna e ti. Cacun raltuknak sobul hi a kong rel tikah hin a mak kho tuk an rak hmanmi meithal um hlan i a rak that khawh ning i khuaruahhar a rak si. Cu sobul bantuk cu Pathian bia hi a si. Efesa ngan paruk me 17 nan ralthuam Pathian ralthuam vialte lakah hriamnam Pathian ral Satan a paw ah kan sawh khawhnak a hngawng kan lek khawhnak kan tei khawhnak vialte kan hriamnam cu thlarau nih a kan pekmi Pathian bia a si e ti. Mathai ngan paliam he palim 11 na rel tikah Bawi Jesuh Khrih nih Satan tha lo te a tei khawhnak cu zeidang ah khan si lo Michael le vanmi pawl roih chom in a si lo Pathian bia ai roih ca a si. Hallelujah. Pathian bia ai roih ca a si. Nangmah le keimah nih ral kan teinak zong nihin ah hin Pathian bia kan i roih tikah hin a si. Pathian bia in thla na cam i Pathian bia in na chim i Pathian bia in na nun i Pathian bia kha na hmur na ka he na na ṭhenter lo tikah hin Pathian bia hi an raltuknak a si. Joshua ngan pakhat me pariat kan zoh tikah Pathian nih Joshua sinah a chimmi cu hi bia hi na ka nih chuahtak hlah seh ti. Hallelujah. Joshua te kha zei dirhmun ah dah an dir? Kanaan ram a latu ding dirhmun an dir. Kanaan ram Pathian nih biakamnak a pekmi hna ram ah lut ding i an i timh lio a si. Khika hmun ah mi zeidah an um? Ral lawngte, ral lawngte, ral lawngte an um lio a si. Cu lio ah cun Pathian nih zei ti? Nan teinak cu ka bia a si. Nan tlamtlinnak cu ka bia a si. Nan khuaawng pemhnak ding cu ka bia a si. Hi bia tu hi na ka nih chuahtak hlah seh ti. Hallelujah. Nangmah le keimah zong kan teinak, kan ral teinak cu hi bia hi kan ka nih a chuahtak lo tikah hin a si. Nikum zong kum hmasa zong sa chin zong ah nikhat ah caang khat te kan ti lengmang. Nikhat ah caang khat te kan ti lengmang. A tuahmi nan um ko lai. Minung hi vialte an cun a tuahmi pakhat tal um lo cu a si kho lo. Cu lo cun kan lo dih lai. Pathian bia ka khat te na bai hat, ka khat te na bai hat, ka khat te na bai hat mi kha a biapi tuk. Na bai hat lo ahhin cun oh hi hi hriamnam na hman kho lo cu. Hi bia hi na bai hat lo ahcun na chung a tang lo cu kan theih ding cu. Ca cun ka khat te hi Genesis in Biathlam tiang na rel i na chuahnak khan a biapi deuhmi cu ka khat te na thinlung ah na bai hat i na chimmi kha biapi deuhmi si. Hallelujah. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Na thawhka in chim lengmang. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Na ei pah zongah chim lengmang. Na thawh pah zongah chim lengmang. Nai hngilh lai zongah chim lengmang. Na rianṭuan pah zongah Pathian bia cu a ṭhawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng tiah na chim lengmang mi tu kha ral teitu cu rak si. Hallelujah. U le nau hna, palinak thirkhenhtu sobul. Pathian bia a luh tikah hi thir hi cu a hmete nain thir te kha a chung tiang a va hriat khotu, a va pil khotu. Cu bantuk tein cun Pathian bia hi a chunglei tiang kan thinlung a ne tiang, a kilne tiang, a cekne tiang a phan khotu Pathian bianung a si. Lamkaltu ngan pahnih pasarih kan zoh tikah Peter nih Pathian bia van chim i Peter nih Pathian bia khang a tlai pa an timi pa Galilee pa cathiam lo pa an timi pa kha a dir i a chim tikah khan an lung a suk ngaingai hna he ti. A me pasarih ahcun an lung a suk ngaingai hna. A me 37 ahcun hi kong kha an theih tikah Pathian bia Peter nih a chimmi kong kha an theih tikah ti an lungthin a hriah ngaingai hna i ti an lungthin a hriah ngaingai hna i Peter le lamkaltu dang kha an thawh hna i u le nau hna zeidah kan tuah kun lai an ti. Kha ni ah minung pazat dah Khrihfa an cang kha hrinṭhannak hmu kha minung 3000 an si. Peter tuanbia kan zoh tikah kha ni kha cu philh awk a ṭha ti lai lo. Zeicah Pathian nih a van hman i a bia kha thluachuah a van pek tikah cun zeitindah kan tuah ne lai u le nau hna Peter le hruaitu hna hi tluk in kan lungthin a suk i kan lungthin a hriah i kan lungthin ah a cammi a kan sutu bia hi zeitindah respond kan tuah ne lai zeitindah kan cohlan ne lai ti an ti tikah Peter nih zeiti nan sualnak ngaihchih u law Jesuh Khrih min in tipil ing u ti. Hallelujah. Cucaah cun minung thong thum an lung an i thleng e ti. U le nau hna, Pathian bia hi a hriah bak i an hriah tikah hin a biapi tuk. Pathian bia hi a suk i an suk tikah hin a biapi tuk. Sinain voi tampi cu hika in kan theih i hika hin a chuak. Hika hin a lut i hika hin a chuak ṭhan. Hika hrawnghrang ah hin ai zil. Hi hi hmanh hi a tawng lo. Hi hmanh hi a tep lo. Hriah kan timi cu hihi a si. Suk kan timi cu hihi a si. Ka thluak a ka suk e ti um bal lo. Nan thei bal maw? Ka thluak a ka suk e, ka thluak a ka hriah tuk e ti um bal maw? A um lo. Ka thinlung a ka suk tuk. Ka thinlung a ka hriah ti si. Ca cun zeidah si Pathian bia na theih tikah Pathian bia na ngaih tikah nihin chun i Pathian bia na theih tikah hin na thinlung an sukmi le na thinlung an hriahmi hika thinlung ram ah a ummi kha biapi tak si. Kan hnu zara salian hre nih kan chim kha hi thinlung hi zei nih dah an i cuh ti kha taksa ram nih an i cuh thlarau ram nih an i cuh ti. Pathian bia nih an hriah tikah cun khoi le ah na kal lai ti a fiang. Thlarau ram ah kar na hlang cang tinak si. Hallelujah. Oh, hi hri hi an hriah i an suk tikah khan hi ka lei ah thlarau ram ah nai thawn cang tinak si. An hriah huaha lo hi ka hrawng hrang in ti hi a tlau cia cun hi ka hrawng hrang taksa ram kha na cak tuk rih tinak si u le nau hna. Cucaah cun Pathian bia nih a kan hriah. Pathian bia nih a kan suk hi a rak biapi taktakmi si. Panganak a donghnak biaceihtu sobul. Hika in cun kaa put lo nain a hmanthlak kha dimdim zaangfahnak a hmanthlak kha van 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 langhter rih hmanh. Biaceihtu sobul. Biaceihtu hna nih hika hin politic lei uar deuhmi nih cun US Congress i bia an ceihmi khi nan hmuh tawn lai. A cung cem i a ṭhumi nih khin khi sobul khi ai put. Bia an chim i an bia a dih hlan zongah a caan a dih ahcun thak a tuk i na caan dih cang a ti hna. Zeiti maw in an ṭhut buin a cu kha bang yan van ti an au lulh a si ahcun a van tuk i dai u dai u dai u dai u a ti hna. Biaceihtu sobul. Biaceihnak zung khika dawngṭhawng biaceihnak zung a phanmi paoh nih cun nan hmuh lai. Biaceih bawi paoh nih an puan an angki fualpi an van put lai i khi sobul te khi an hmai ah chiah zungzal si. Pathian bia cu biaceihtu a si ve ti. Hallelujah. Johan ngan 12 a me 48 kan hnu thla ka rel cang nain nan philh ko lai ka van rel ṭhan lai. Keimah kha ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a bia ceihtu ding a um ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmanung bik ni ah cun a bia a ceihtu si te lai. Hallelujah! A bia a ceihtu si te lai. Kan homework te kha kan van rel ta lai. Hebrew ngan 4 a hme 13. Hebrew ngan 4 a hme 13 nan hmu maw? Kha kan rel hna lai. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh kan nei lo. Amen. Minung sinin cun na thuh khawh, nan nu sin na thuh khawh, nan pa sin na thuh khawh, na hawile sinin na thuh khawh, na nawh khawh asinain Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh um lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Pathian sin thuh khawh lomi thil vialte, sermi thil vialte hi an dihlak an hmaika an lang dih hirhiar i ti. Amah sinah cun cu a langmi dihlak nih cun nikhat khat cu tihin maw kan kut kan ti hnga, tihin maw kan hei ti hnga, tihin maw kan hei ti hnga, tihin maw kan hei ti hnga, a phunphun in kan kut kan tuah lai i ti. A hmaika ah cun kan kong cu kan i chim cio te lai. Biaceih ni ah si cu khi sobulpi i tuk ni ah khin si cu. Khi ni ah khin nangmah kong nai chim te lai. Atu ahhin cun pastor nih kan chim pah tawn, Khrihfa upa nih kan chim piak tawn hna, Khrihfabu aiawh ah EC hna nih bia kan ceih tawn, innchungkhar ah pa le nih nan chim tawn, nu le nih nan chim tawn, thlacam nan ca hmanh ah a nu nangmah van tho ko, amah cammi kha kan i ziak ko, amah i cahmi kha za ko tiah kan ti le Khrihfabu aiawh zongah pakhat nih innchungkhar aiawh zongah pakhat nih kan chim tawn nain khi ni ah cun kanmah tein kan i chim cio te lai. Amen. Kanmah tein kan i chim cio te lai. Khi ni ah cun a hmaika kan kun lai i zeizong te theitu a hngaltu na tuahmi vialte record a rak nei dihtu sual phuannak in sual ngaihchihnak in na kirpi lomi vialte kha a rak hmuh lai i a hmaika ah kan i chim dih te lai. Ule nau hna, Pathian bia Biathlam chung kan zoh tikah cauk an kau hna lai ti. Donghnak biaceih ni ahcun cauk an kau hna lai. Hi Pathian bia hi kau chih si te ko lai ti a fiang. Hi Pathian bia hi na mitthlam ah cuang te lai. Kan mitthlam ah cuang te lai. Zei kan rak rel lomi Pathian bia kan ngakchiat lio tein Pathian bia kan rak timi Sunday school kan kai lio tein kan rak theihmi Pathian bia kan innchungkhar ah zei huaha kan rel lomi cabuai tang i kan hei hlonh sawhmi bizu chungah a phawt ṭha te kan chiah i kan rel bal ti lomi a catlap kum khat zong na nei a catlap zong ai seng pengmi hi Pathian bia kha khi ni ahcun kau a si te lai. Khi ni ahcun kau a si te lai i biaceihtu a si te lai. Ule nau hna, hihi Pathian biatak a si. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Ah, kan pastor pa cu a thlan chuak dihlak in a au le atu chun cu a tiah ti sawn khan cun a dih awk a si lai lo. Pathian bia nai biatak a hau. Sobul bantukin hi sobul nai zei rual thla kan rak pi lengmang hna. Nifate na hmuhmi kha Pathian bia he a tahchunhnak kha philh hlah law ti kan duhnak si. Robert pa nih cun philh ti lai lo. Ruth pa nih cun philh ti lai lo. Pa le paohpaoh inn a neimi paohpaoh nih sobul nan neih dih kha aw. Thulbawk karat ah zoh hmanh u thulbawk lawng te nan nei dih. Thulbawk a neimi vialte nih nan philh lo ding cu hi thulbawk hi ka caah a herh bantukin hi Pathian bia cu kan nunnak caah hin sobul bantuk an si ti kha kan philh lo dingah kan cawnpiaktu si. Ulanau na Pathian bia hi sobul bantuk a si. Hruai khawhnak a nei dih, sersiam khawhnak a nei dih, raltuknak ah kan hman khawhmi a si. Oh. Thirkhen Thiang Thlarau nih chungah a piltertu a si. Biaceihtu Pathian bia a si. Donghnak bik hi sobul hi zeitluk hmanh in rit seh, ṭha seh, vei seh law a ngiang a tlaihnak te um lo ahcun a ngah lo. A hi sawhsawh hin cun ti awk a ṭha lo cu hi. Cu bantuk tein hi Pathian bia cu Thiang Thlarau nih an tlaihpi hna lai. Thiang Thlarau hal bu in na rel zungzal lai. Thiang Thlarau bawmh hal bu in na rel zungzal lai. Bawipa, khuai khotu Pathian bia hi Thiang Thlarau nangmah nih hong ka khuaipi. Thiang Thlarau nangmah nih hong ka khuaipi. Raltuknak ah ka hman dingmi Pathian bia hi nangmah Thiang Thlarau nih hong ka hmanpi. Biaceihtu na sinak Pathian bia hi Thiang Thlarau nangmah nih hong ka fianter ti kha nihin i kan thlacamnak le nihin i Pathian bia kan ngaihnak si hram seh. Cucu Pathian bia cu sobul bantuk a si ti sullam cu a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.